Alors, a Si Lɣazi, azul fell-ak. Azul. 12 sna di leɛmer-ik mi tebdiḍ? Neɣ avant? Avant. À quel âge? 10 ans. 10 ans. 10. Di Bgayet neɣ? Bgayet, Radio Bougie. Radio Bougie. Bougie. Akked Idaɛat Bijaya. Idaɛat Bijaya akked Ccix, Ccix Sadiq Lbijawi, Meqran Agawar, ad t-yerḥem Rebbi, il était à Bijaya. Anwa i k-ixedmen les premières chansons di Bgayet? C'est Ccix Sadiq. Ccix Sadiq. La musique, elle est. Chewing-gum, chewing-gum, anwa i tt-ixedmen? Kalimat Ccix Sadiq, la musique Lɣazi. Akka, ha? Ṣɣir. Yewwi-tt-id ɣef les Américains mi d-ttasen en 42. Alors, ɣur-sen i walan chewing-gum pour la première fois. Chewing-gum, chewing-gum, yesself-at Lmarikan. Yesself-at Lmarikan. Même tamɣart tegra-d lhemm-is. Tegra-d lhemm-is, la chanson-nni, le couplet-nni, Kamal. Tamɣart tegra-d lhemm-is, ɣef chewing-gum tsumeḥ lqut. Imi yeẓra mmi-s n mmi-s, tebleɛ chewing-gum tettut, iḥṣel-as teffeɣ ṛṛuḥ-is, yessawk-itt ɣer umkan n lmut. Ay, ruḥ, sidi. Yenna-yi-d Dda Kamal, yenna-yi-d belli la première chanson JSK d keččini, c'est, amek? Amek? Kamal Ḥemmadi, il a vu, c'est un observateur, il sait très bien. Kamal, c'est un chasseur de primes. Oui, oui. Ils sont les gens bien qui, il m'a, jeune, je tenais, oui, Lɣazi, il va chanter. En quelle année tɣenniḍ JSK pour la première fois? Oh là là, Kamal Ḥemmadi يقول لك. Les années 60, 66, 68. Paroles et musique, Kamal Ḥemmadi. Ah, kullec Kamal. Ah, oui. Kullec Kamal. Kamal, en quelle année JSK? 53. En quelle année JSK? 63. 63. Donc, a Dda Kamal, tu confirmes, d netta i d amezwaru i yeɣnan ɣef JSK. Kečč i tt-iketben. Kečč i tt-iketben. La, la, tura, mi lliɣ di Fransa, mi d-usiɣ si Fransa, sawlen-iyi-d, lliɣ xeddmeɣ di radio akked riwayat. Mbeɛd, ruḥeɣ ɣer Fransa, kemmleɣ xeddmeɣ di Radio Paris, mačči xeddmeɣ s ccehriya, i ketbeɣ riwayat, ketbeɣ hakda, mi d-iḍleb lḥaǧa, i wass ketbeɣ. Oui. Ihi, mi d-kecmeɣ ɣer dagi ɣer Lezzayer, nnan-iyi-d wid yellan deg umkan, Si Lḥusin Aflas, Ɛfu Rebbi, hakda, belli ilaq-aɣ ifennanen yelhan. Wi yelhan imiren? Dɣa ruḥeɣ ɣer Fransa, yella Crif Xeddam mechuṛ, yuɣal-d, Ṭaleb Rabeḥ yuɣal-d, Ḥyaten yuɣal-d. Ihi, nuɣal nexdem une troupe, nexdem une tournée. Les galas llan, mais idrimen ulac aṭas. Oui. Et parmi ces jeunes-là, xaṭer Ɣazi, ẓriɣ-t di Bgayet. Oui. Nruḥ yiwwas ɣer Ccix Sadeq, mbeɛd nesǧil Dunya. Nesǧil tagi, chewing-gum, chewing-gum. Mbeɛd, ilemẓi i iɣennan di la tournée-inu, d Lɣazi. Alors, Lɣazi acu iwala? Nesɛa lfen, nesɛa football, football JSK. Ketbeɣ-as i Ɣazi JSK. Ad tecfiḍ fell-as neɣ ala? Cwiya. Ah, kan ad d-, ala, mačči s la musique, s usefru, s usefru. Ruḥen yimezwura. Ruḥen aṭas aya. Aṭas ayagi. Mbeɛd wiyaḍ sɛan adnar, ar ass-a. Tu fais un sujet. Txesdeḍ ay txedmeḍ. Wayeḍ ad t-yesxenzer. Ad t-yerfed. Akka. Tanemmirt a Dda Kamal, tanemmirt. En tout cas, Lɣazi yeqqim d aḥbib, axaṭer gma-s d aḥbib-iw. Oui. U aḥbib nniḍen i d-yeqqimen d aḥbib-iw meqqer, meqqer, Ɛebdelwahab Abjawi. Ɛebdelwahab Abjawi, fell-as yeɛfu Rebbi. Yeqqim, iḥemmel-iyi, ḥemmleɣ-t, nekk ufiɣ-t-id axaṭer izad. Oui. Lukan, yeɛni, Ɛebdelwahab Abjawi inuda timura, ad yuɣal d, Exactement. Netta yeqqim akken yesteqneɛ s Bgayet, yeqqim din, wi s-yeslan di, walakin il avait beaucoup de choses à montrer. Tecfiḍ asmi i t-id-nmuger di Bgayet? Yaxi niqal yugi ad iẓer ḥedd. Ruḥen ɣur-s, nnan-as Kamal Ḥemmadi, si Kamal. Ruḥen. Safi. Akka. U ḥemmleɣ-t aṭas. Ah, igerrez, igerrez. Fell-as yeɛfu. S teɣzi leɛmer-ik a Dda Kamal, s teɣzi leɛmer-ik, s teɣzi leɛmer-ik.